Magnano tsara olo jiaby zegny mizahazahay amin'ny émission Festi Musique OI Les Voix de l'Océan Indien. Nareo jiaby Mayotte, Comores, Seychelles, La Réunion, Maurice, indrindra Madagascar mizahazahay ary tsy adigna koa nareo hagny lavidavitra agny na Amerika na France. Mbola tsara avy aty Anosy be. agnatin'ny fotoan-tsato deuxième vague moatsika zio ty. Eto zay malifaly atsika jiaby. Allô tsika iaraka isoma. Le premier morceau intitulé Mavangvang tiankavagna avec mise à jour 2021. Lasa tsika bas. Balancer la sauce musicien. En place, version 2021, deuxième vague. Losatsika. Asa mamady atsika tanagna agny. Zay ty mosety atintady. Saheba la hoavy. Efa tsolo zay tavela. Puxa! Hey,
Le morceau suivant, en fiainana, izy koa anao fa magnano raha, aza mijery volonan'olo, mizahava aloha fo, toujours devant, mizahava aloha. Ok, aya anareo danseur, malakilaky fa 10 minutes fo nazontsika ty, fa 3 minutes tavela. Ya, tonga de mangala place, mizaha aloha. Hey, say wawa. Karana janunu ndeky raste, aza janunu. Yeah, oh yeah. Woyo, yeah, yeah, woye. Tanya sama bakso sama pande. Mayit kana na baby salua. Ande anila ngam salu. Piloti ni taga vyo mi salua. Na utam lebu jim salu. Uno mana matukatan mi salua. Tekila kala penarit papi antam salu. Wapa na rumro tukasan mi salua. Olle gipti ka pare.
vita amin'dongo ty eky resaka corona ty mamatoka mifagnatogno jiaby hoan'izay goma mba fanotsy raha tiany am'izegny ravoravony tsy volagny hey zay koragny e allo jiaby aloha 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 avancez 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 just eragnoninay merci beaucoup et bravo à tous les musiciens zanaka nosibe zay niaraka nitendry aminay am live ty vous êtes formidable sautez